Te quiso, Richard. Y como no me quiso ni me quiere, no me preocupa. Hay que demasiar a las mujeres. ¿Dónde están las mujeres? Espérate, Richard. Pero tienen que ser solteras. ¿Dónde están las solteras esta noche? Yo le dije que hay. Ey, diantre, ¿cuántas mujeres? Vamos a hacer este codillo. Dice así. El amor que tú me das, el amor que tú me das.
Es yo van que Polanco, pero en baile de corazón. Hoy, con el amor me encontré, y a él le pregunté, ¿qué será de ella y yo? Y el amor me contestó, tiene dos vidas, un solo corazón, tiene dos vidas, un solo corazón. La bucha, la bucha, Lino, Roberto de fuera. Ay, Dice por Pelle, que respete los rangos. se la llevó mi amigo, Pero nada, lo importante es pasarla bien con todos ustedes, que para nosotros es la parte más importante. El 31, Luis Vargas, ¿verdad? Así que lo esperamos a todos ustedes. El Día de las Madres Dominicanas, los esperamos a todos ustedes, 31
Luis Vargas aquí en este banco. Así que bienvenidos, gracias. Seguimos celebrando con la música del mambólogo Giovanni Polanco. Para ser felices necesitan muchas cosas. Yo solo contaba con el amor de una rosa. Yo sé que quería y sin reservación amé. Me olvidó, hoy me pregunto por qué. No te veo. Público afinado. El corillo dice así, ¿cómo es mi público? ¿Cómo que dice? Aunque no te ganes, quiero que escuches. Hoy tengo que cantarle a todo el que sufre, porque se arrepiente, pues sobre la